G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo, teˇ kaꞈ teˇ ti lo chehˇ taˍ ve haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ k'oˆ leh, ngaˬ na g'uˇ awˬ hk'e awˉ lawˉ peu pon lawˬ laˇ ve hk'a shuˍ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi hui, awˬ ti pa leh kanˉ te caˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, teˇ shiˉ le shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ naˍ riˍ gaˬ k'o k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e, shu mvuhˇ miˬ lo gaˬ peuˬ ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, gu faˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve lehˬ, yaꞈ puiˉ awˬ taw hkawꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le k'oˆ k'o, a shu yawˇ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ sheˍ liꞈ hk'a cawˬ cawehˬ te g'a tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e g'a gu faˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi hui, ဝန်ဆောင်မှုစာချုပ် k'oˆ ve, nawˬ leh nawˬ htaꞈ kanˉ ca laˇ ve agency awˬ kaˬ lo shaˍ hpawˇ shuˍ ve lehˬ maꞈ htoˇ taˍ ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve yoˬ mehˍ. စာချုပ် awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ leh nawˬ htaꞈ kanˉ ca laˇ ve agency hui teˇ kuiˬ te cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve pa taw, oˇ ve awˬ lawn awˬ taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e ဥပဒေ htaꞈ hawˍ ve pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ maꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi hui, စာချုပ် awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn awˬ taˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ဥပဒေ leh hawˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ စာချုပ် htaꞈ lehˬ maꞈ maˇ htoˇ sheˍ ve htaˇ, စာချုပ် awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn awˬ taˇ bvuhꞈ htaꞈ ve htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ g'aw nyi sheˍ leh na g'a peuˬ htaˇ, lehˬ maꞈ htoˇ tehꞈ dawˇ hk'a piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ tehˬ leh, စာချုပ် awˬ hk'aw lo aˬ ma bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ nawˬ maˇ na g'a ve law k'o, nawˬ g'aˇ va g'a ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ, nawˬ yonˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˍ leh, yawˇ hui htaꞈ na sheˍ htaˇ, nawˬ na g'a peuˬ htaˇ lehˬ maꞈ htoˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, nawˬ htaꞈ kanˉ ca laˇ paˍ agency leh lehˬ maꞈ kaꞈ htoˇ peuˬ k'oˆ law k'o, kanˉ lehˬ caˉ daꞈ ve kanˉ shehˍ hpaˇ leh teˇ pawˆ lehˬ maꞈ k'awꞈ htoˇ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Kanˉ shehˍ hpaˇ leh lehˬ maꞈ htoˇ taˍ ve စာချုပ် teˇ maˬ awˬ hk'e, nawˬ geh lo cawˬ taˍ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ hk'e kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh lehˬ maꞈ maˇ htoˇ sheˍ htaˇ, hk'a dehꞈ chaꞈ nyi leh na nyi tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ maˇ na g'a ve law k'o, na g'a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ na sheˍ htaˇ lehˬ maꞈ htaꞈ htoˇ k'oˆ leh dawˇ hk'a piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi ve စာချုပ် awˬ hk'aw lo naˉ neˬ le, kanˉ shehˍ hpaˇ leh kanˉ te paˍ awˬ vuiˬ htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve lehˬ, ဥပဒေ hk'aw hpehꞈ ve pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve shaˍ sheˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ lehˬ စာချုပ် htaꞈ meˆ tuˬ te sheˍ leh teˇ maˬ haꞈ shaˉ taˍ cawˇ ve yoˬ. စာချုပ် awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn awˬ taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. စာချုပ် awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˍ ve le k'oˆ k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ awˬ hk'e nawˬ ve awˬ meh, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e kanˉ shehˍ hpaˇ ve awˬ meh leh kanˉ shehˍ hpaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e nawˬ te tuˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ htaꞈ g'a te cawˇ ve le oˇ hk'e ve bvuhꞈ ve naˉ. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ awˬ hk'e nawˬ g'a cawˇ ve g'aˇ hpfuhˇ leh hk'e nawˬ g'a hkanˍ caˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ. Naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ awˬ hk'e mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, teˇ nyi ve htaꞈ kanˉ te ve awˬ yanˇ naˍ riˍ 8 naˍ riˍ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ leuˉ te law k'o kaꞈ, teˇ nyi ve htaꞈ 4 naˍ riˍ maˇ g'a leuˉ tcuh. Naˍ baꞈ hkawꞈ teˇ maˬ awˬ hk'e awˬ yanˇ awˬ leuˉ te law k'o naˉ neˬ, awˬ leuˉ hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a piˇ laˇ tuˬ ve, awˬ leuˉ hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a tuˬ ve bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn. Naˍ baꞈ suhˍ teˇ maˬ law k'o, hkweˆ k'oˆ ve g'a jehˇ ve awˬ nyi. Awˬ leh teˇ maˬ nuˬ aˉ ve hpfuhˇ leh စာချုပ် htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a cawˬ ve yoˬ mehˍ. Kehˬ yaꞈ puiˉ lehˬ, chi hk'e ve awˬ lawn htaꞈ ceh k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Laˬ tuˬ ve teˇ shinˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ law k'o, caˉ leh k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve pa taw law na taˍ laˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ chi ve a suhˍ suhˍ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon g'a ga laˇ ve awˬ moˍ lehˬ, Lahu Media Ministry awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, law nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ.